Einen schönen guten Abend. Mir wurde gesagt, ich soll direkt auf Deutsch reden. Das mache ich doch sehr gern. Ich begrüße Sie alle zu unserer Pressekonferenz mit unserem Trainer Lucien Favre und unserem Verteidiger Abdou Diallo und bitte Sie um Ihre Fragen. Kurzes Handzeichen wäre nett. Alle Fragen beantwortet? Bitte schön. Herr Favre, welche Bedeutung hat dieses Spiel für Sie, für Ihre Mannschaft? Es geht ja auf dem Papier zwar noch theoretisch um den Gruppensieg, aber geht es letztendlich nicht nur darum, irgendwie nochmal die Ersatzspieler zu testen und zu gucken, wer kommt für den Endspurt jetzt im Kalenderjahr 2018 noch zum Tragen? Ja, für uns, wir wissen, wenn wir morgen gewinnen, wir können Tabellenerste sein. Aber es ist egal, wir konzentrieren uns auf unsere Leistung. Wir wollen immer gewinnen. Und wir werden sowieso, ob es ein paar Spieler fällt, eine sehr, sehr gute Mannschaft haben morgen. La question était de savoir quelle est l'importance particulière du match de demain et de l'importance que revêt ce match au niveau du championnat et du classement. De toute façon, la réponse est que l'objectif est évidemment toujours d'avoir la meilleure place possible au classement. L'objectif premier demain est de gagner, à l'évidence. Et on va avoir une très bonne équipe en place pour y arriver. Herr Favre, Sie haben es gerade angedeutet, Sie haben einige Spieler zu Hause gelassen, die angeschlagen sind. Was erwarten Sie von den Spielern, die jetzt morgen zum Einsatz kommen und von denen ja einige auch nicht so viel Spielpraxis haben? Ja, alle Spieler, die morgen spielen werden, haben mehrere Spiele angefangen. Das ist, machen wir absolut keine Sorge. Wir werden eine gute Mannschaft haben. Und wir lassen ein paar Spieler zu Hause, weil ein Teil sind verletzt und ein Teil sind angeschlagen. Können wir das sagen? Ja, ich habe es heute Morgen ja schon einmal gesagt. So, jetzt habe ich Ton. Gut. Also mit Ausnahme von Jadon Sancho, den wir zu seiner Familie nach London gelassen haben, zu seiner Mutter nach dem Trauerfall in der Familie, und Axel Witsel sind alle Spieler, die zu Hause sind, wirklich angeschlagen. Ja, das ist uns wichtig, einmal zu betonen. Falls jemand auf die Idee kommen würde, wir würden einfach nur schonen, diese Spieler sind angeschlagen. Donc la question est de savoir, disons, ce qu'il en est des joueurs plus expérimentés qui ne joueront pas demain, puisqu'on sait qu'il y aura des joueurs qui ont moins d'expérience qui seront sur place. La réponse est que, bon, de toute façon, tous les joueurs qui seront là demain sont quand même des joueurs qui ont déjà joué plusieurs matchs. A priori, ça ne posera donc pas de problème particulier. L'équipe est tout à fait solide. Également en commentaire, Jadon Sancho, qui lui se trouve aux États-Unis pour être avec sa maman, ainsi que Axel Witsel. Ce sont tous les joueurs, disons, attitrés qui ne sont pas là, sont des joueurs qui ont des problèmes de santé. Disons, il n'y a personne qui serait laissé à la maison de manière à l'économiser pour des matchs futurs. Il est à Londres, pas aux États-Unis. À Londres, pardon, désolé. À Londres. Coach, bonsoir, par ici. Vous revenez pas loin d'une ville que vous connaissez bien, contre une équipe que vous connaissez bien aussi. Est-ce que c'est un petit peu un match spécial quand même malgré tout pour vous? Et même question d'ailleurs à Abdou qui revient ici aussi à Monaco. Personnellement, j'étais très content de atterrir à Nice ce matin. Je crois que tout le monde a vu le panorama à Nice. Quand on atterrit à Nice, on se sent bien. Et avec la mer, les montagnes enneigées, etc. C'est fantastique, puis l'atmosphère, voilà, etc. Puis je me réjouis de revenir ici. Je vais rencontrer du monde avec qui j'ai travaillé pendant 2 ans. Je me réjouis de les revoir. On garde le contact par téléphone, mais c'est pas la même chose de se revoir, etc. Puis je me réjouis personnellement de rejouer contre Monaco ici. Pour ma part, vous m'entendez? Pour ma part, c'est forcément spécial, parce que c'est de longues années de ma vie. Ici à Monaco, j'ai été formé ici, je connais tout le monde, même dans cette salle, je reconnais. Après, ça reste un match de Ligue des Champions
qu'on veut jouer, qu'on veut gagner. Et puis je me réjouirai après le match de faire la bise à tout le monde. Die Frage ist also, inwiefern der Trainer Lucien Favre sich besonders freut, hier anwesend zu sein, da er ja sehr in Frankreich und auch sehr tätig war und ob das gute Erinnerungen in ihn wachruft. Er hat ja, die Antwort ist natürlich, wenn man 2 Jahre hier vor Ort gearbeitet hat, ist das immer sehr schön, die Leute wiederzusehen und die Leute dann mal wiederzusehen, weil er hat stets Kontakt behalten per Telefon, aber das ist ja nicht dasselbe, wie wenn man die Leute zu Gesicht kriegt. Und Abdou Diallo sagt, es ist natürlich für ihn eine ganz spezielle Situation. Er hat viele Jahre hier in Monaco gelebt, gespielt. Er kennt sehr viele Leute, er kennt sogar hier im Saal eine ganze Reihe Gesichter wieder. Aber sein erstes Ziel ist es, morgen zum Sieg beizutragen und wenn anschließend nach dem Sieg diejenigen, die er kennt, einen Willkommenkuss zu geben. Anne van Eickels. Herr Favre, wurde gerade schon übersetzt, dass Sie immer Kontakt gehabt haben zu den Leuten hier in Nizza auch und Umgebung. Wie war es denn, als Sie gelandet sind? Ich meine, wir sind in Nizza gelandet. Wie war das vom Gefühl her? Als wir gelandet haben, ja, schon wie sagt man, die Panorama, schon vorher im Flieger, die Berge, Schnee, so am Meer. Es war fantastisch für alle, muss ich sagen. Das ist schon sehr, sehr positiv. Es ist eine schöne Region, aber für mich, das Wetter ist egal. Aber wir genießen das, einen Tag so. Es war schön, aber gefällt mir noch mehr, wieder ein paar Leute zu treffen. Wir haben zusammen 2 Jahre gearbeitet, wir haben guten Kontakt gehalten und ich freue mich, diese Leute wiederzusehen. La question était de savoir quel était finalement le sentiment pour M. Favre au moment où il a atterri à Nice et quel était son sentiment à ce moment-là. En réponse, il est évident que déjà dans l'avion, quand on arrive au-dessus de Nice et qu'on voit la mer, les montagnes enneigées, etc., ça fait vraiment chaud au cœur. En plus, quand on voit la beauté du panorama, plus le beau temps, tout ça est évidemment particulièrement agréable, ça fait chaud au cœur, mais ce qui est encore plus important, plus agréable, c'est de revoir les gens qu'on connaît, avec lesquels on a travaillé pendant 2 ans. C'est peut-être ça le plus important. Eine Frage noch an Abdou. Wie wichtig ist euch Platz 1? À quel point la première place est importante pour vous? Première place du classement? Je vais répondre, sans doute. Ouais. Ou c'est cette place ici? Ok. Vous voulez répondre ou? Ja, an beide? Ja. Ja, wir wollen morgen gewinnen. Das ist klar. Wir wissen, wenn Atletico gewinnt, sie sind durch in Tabelle Nummer 1, wir sind Nummer 2, egal was passiert so. Aber wir wollen gewinnen. Wir wissen, dass wir eine Chance haben. Und egal, die Chance oder nicht, wir wollen jedes Spiel gewinnen. Wenn es möglich ist, nicht immer möglich, wir wissen das. Aber nicht vergessen, trotzdem ist das sehr, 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 sehr wichtig, wenn Sie eine Gruppe haben wie Paris Saint-Germain, Liverpool und Napoli haben und die andere Gruppe Barcelona, Tottenham und Inter und noch eine andere Gruppe, der ist, ja, wissen nicht. Einmal haben wir mir gesagt in Gladbach, wir sollten Nummer 1 am Ende. Ja, und wir sind Nummer 1 in der Europa League und wir haben Auslosungen gegen Sevilla. Ja, das meint alles. Aber
So. Ok. Abdou? On va vous dire le contraire du coach, vous imaginez bien. Après, c'est vrai que première ou deuxième place, on ne sait pas forcément ce qui est le mieux, puisqu'il y a un tirage au sort derrière. Nous, en tant que joueurs, on pense à gagner. On fait les comptes à la fin. Donc, comme le coach a dit, premier objectif, gagner. Et puis après, on verra ce qui se passe ensuite. Also, wichtig ist es zu gewinnen. Das ist morgen das Ziel. Das Ziel ist, eine sehr gute Leistung bringen. Ja. Natürlich wollen wir gewinnen. L'objectif. Einmal auf Französisch, bitte. Ouais, donc l'objectif demain est de faire une bonne partie et pour autant que possible de gagner. Évidemment, savoir si on sera à la première ou à la deuxième place par rapport à l'Atlético, tout ça, c'est pas toujours certain. L'objectif restant de gagner, même si on sait qu'il n'est pas toujours possible de gagner. Faut voir aussi dans quel groupe on tombe, si on est avec des Paris Saint-Germain, Liverpool, ou avec l'autre groupe, avec des équipes comme Tottenham, etc. Après, faudra voir ce qui en ressortira. Et Abdou Diallo confirme tout ce que le coach a dit. D'être premier ou deuxième, ça faut voir, parce que de toute façon, après, il y a les tirages au sort. Donc, le premier objectif, c'est de gagner la partie demain. Okay. Abdou. Aber das hatte ich jetzt, hat auf Französisch geantwortet. Soll ich das jetzt auf Deutsch übersetzen? Ja, ja. Die Zeit gebe ich Ihnen noch. Also, Abdou Diallo hat das bestätigt, was der Trainer gesagt hat. Ob man jetzt an erster oder zweiter Stelle ist letztendlich ist eine Frage, die später kommt. Dann gibt es ja auch die Verlosungen und so weiter. Und da muss man sehen, was da rauskommt. Aber das erste Ziel wird es morgen sein, das bestmögliche Spiel zu spielen und zu gewinnen. Ja, Abdou, wir gehen ja ganz euphorisiert ob des Derby-Sieges in dieses Spiel morgen. Ich würde gerne von dir nochmal wissen, es war dein erstes Derby. Wie hast du den Derby-Sieg erlebt und vor allem auch den Empfang nachher der Mannschaft am Trainingsgelände? La question est que demain, tu as vécu ton premier match de derby avec une victoire. Comment est-ce que tu as vécu ça et notamment la réception qui a lieu après? Ouais, premier derby, très gros derby. Il y a eu beaucoup d'émotions, beaucoup de bruit dans le stade et aussi après. Donc on était tous contents, on a eu un bel accueil au centre d'entraînement. Maintenant, nous on est joueurs, donc la saison continue, on doit enchaîner les matchs. Donc on a savouré le soir du match et puis le lendemain on a dû se refocaliser sur le match qui venait et c'est demain. Also, das war natürlich ein sehr großes Derby, das ist mit sehr viel Emotion einhergegangen. Es war auch alles sehr laut im Stadion selber, aber auch außerhalb anschließend. Der Empfang war natürlich ganz toll. Der Abend war wunderbar, aber für die Spieler nichtsdestotrotz heißt es, dass am nächsten Tag weitergespielt werden muss und dass das Rad weiter dreht. Ja, die letzte Frage an einen der beiden Derby-Sieger kommt von Ihnen. Bitte schön. Abdou, bonjour. Tu reviens en France, ça va être l'occasion pour le public français de te découvrir en tant que joueur titulaire. Didier Deschamps n'habite pas très loin d'ici, il se peut qu'il soit là demain. On parle souvent de toi comme un potentiel joueur de cette équipe de France. Est-ce que demain, voilà, tu te dis que c'est l'occasion de briller pour te faire remarquer un peu plus du grand public et du sélectionneur? Du grand public français peut-être, parce qu'il y a du monde qui regardera la télé. Du sélectionneur, non, je pense pas. Je pense qu'il suit tous les matchs. C'est notre quotidien, on doit être performant chaque week-end. D'abord pour notre club et mon coach à ma gauche. Et ensuite, la cerise sur le gâteau, c'est la sélection, c'est sûr. Donc oui, c'est un match en France. Oui, c'est spécial pour un jeune Français. Mais voilà, pour Didier Deschamps, je pense que c'est un spécialiste qui me voit
il me voit régulièrement, donc ce match ou un autre, je pense qu'il me suit. Also die Frage ist für Ndialou, morgen ist es ein Spiel in Frankreich, als Franzose in Frankreich. Es ist ja jetzt was Besonderes, wieder hier zu sein. Morgen wird auch Didier Deschamps, der französische Nationalmannschaftstrainer, anwesend sein und sich das Spiel ansehen und den Spieler ansehen. Das französische Publikum wird ihn auch ansehen. Was ist sein Gefühl dazu? Was sind seine Hoffnungen? Antwort, ja, natürlich, morgen ist es ein wichtiges Spiel. Es wird ein großes Publikum anwesend sein. Es werden sehr viele Leute in Frankreich ihn sehen können, auch über den Fernseher. Aber der Nationalmannschaftstrainer sieht ja alle Spiele und sucht sich die Besten für die Nationalmannschaft raus. Es ist ja natürlich top, wenn ich auch von ihm ausgewählt wäre. Aber wichtig ist für mich, dass ich hier auch als Franzose in Frankreich spielen kann. Und der Didier Deschamps ist ein wahrer Spezialist. Er hat all den Sachverstand, um die richtigen Leute zu finden. Vielen Dank für Ihr Interesse. Wir gehen jetzt über zur Trainingseinheit. Die ersten 15 Minuten sind öffentlich für Medien. Vielen, vielen Dank.